dernie tan la, fer tou pa rat okenn zot bann reynion. Fer tou seki kapav. Amen, amen. Parski poukwa? Lediab li la, li kouma enn lion rizisan, cherchant qui dévorer. Me kan zot pou dan laprezans de Die, Die pou donn zot sa lafors la. Li pou donn zot direksion, li pou donn zot set fors pou kapav al de lavan. Amen. C'est pas le titre de notre message. Amen. On va passer directement à la parole de Dieu. Vous êtes bien ce soir? Amen. Amen. Et soyez la bienvenue ce soir dans le nom de Jésus-Christ. Dieu bénisse zot, koukou spesial ceux ki pe get nou en direct à la maison. La grâce de Dieu accompagne zot. On va ouvrir et l'étude, définitivement, nous sommes réunion de l'enseignement, une étude qu'on va faire aujourd'hui. Le livre de Jean, chapitre 10, le verset 1 à 7 et le verset 11. Nou tou nou konn sela par cœur. Le livre de Jean, le chapitre 10. Plume, papier au rendez-vous. Amen. Il est important aussi de garder note, de prendre. E defwa, kan lom de Die pe explike, bann serviter de Die pe explike, se normal, zot kapav pran li. Sa pou ed zot boukou, boukou, boukou. Amen. Amen. E biensir, mo pou redir li, kifer sak fwa mo dir li, parski pou kapav stabiliz legliz, frer, mo pa konn lir e ekrir, zot ena zot zorey. La foi vient de ce qu'on entend. Entend. Mo bien kontan bann ansien ki mem pa konn lir, pa konn ekrir, sa ne fait rien. Zezi kontan zot e nou osi nou kontan zot. Amen, amen, amen. Amen. Le livre de Jean 10, le verset 1 à 7, je fais la lecture, et puis deux versets clés, le verset 7 et le verset 11. Je fais la lecture. En vérité, en vérité, je vous le dis, celui qui entre par la porte dans la bergerie, mais qui monte par ailleurs est un voleur et un brigand. Mais celui qui entre par la porte est le berger des brebis. Le portier lui ouvre, les brebis entendent sa voix, il appelle par leur nom les brebis qui lui appartiennent et il les conduit dehors. Lorsqu'il a fait sortir toutes ses propres brebis, il marche devant elles, et les brebis le suivent parce qu'elles connaissent sa voix. Elles ne suivront pas un étranger, mais elles fuiront loin de lui, parce qu'elles ne connaissent pas la voix des étrangers. Jésus leur dit cette parabole. Veut dire parabole. Parabole. Mais ils ne comprirent pas de quoi il parlait. Ils ne comprirent pas. Dir nou, nou pou konpran. Amen. Parski le Saint-Esprit pou revel nou. Dir. Amen. Jésus leur dit encore, le verset 7 et le verset 11, important. En vérité, en vérité, je vous le dis, je suis la porte de brebis. Amen. Jésus dit, je suis la porte des brebis. De brebis. Le verset 11. Je suis le bon berger, le bon berger donne sa vie pour ses brebis. On va rendre grâce à Dieu ce soir dans le nom de Jésus-Christ. Père, mo priye twa, Seigneur Dieu. Ce soir, nou pa pou koumans nanye san twa, Saint-Esprit. I welcome you, Holy Spirit of God. Mo priye twa pou ton pep ki to finn kondir la, Seigneur, protez zot, gard zot, Papa. Mo kouver sa lie la par le sang de Jésus-Christ. Mo priye twa, seki konekte avek nou live, you bless them, Father. E mo priye twa ke ta parol swa kom, Seigneur Dieu, Papa, ma lang swa kom la, Seigneur, la plume d'un habile écrivain. Seigneur, mo glorifie to saint nom, Papa. Put your words in my mouth, let the word be like fire. Holy Spirit of God, take all the glory that is going to happen tonight. Mo glorifie to saint nom, Père. Merci, Jésus-Christ. Amen. Get mwa enn ti kou. Jésus rakont enn istwar, se enn parabol. Nou dir enn parabol, nou dir enn parabol. Enn parabol, Zezi ti koz an parabol parski nou lor later nou pa pou konpran. Me pou koz, pou nou konpran bann kiksoz, seki li explik bann kiksoz lao, li servi bann lexanp anba. Amen. Li dir nou de kiksoz, mo pou vinn direkteman dan kelke minit, mo met le tit de notre message, zot kone kot nou pou ale, me pa rat sa bout la, la, swiv mwa. Zezi dir koumsa, ena enn berzri kot bann la gard bann, mo koze an kreol pou dimoun kapav konpran. Ena enn plas kot bann la gard bann mouton. E kan gard sa bann mouton la, tou bann mouton zot ankadre, zot enn plas, me selman ena enn kikenn, le berze, li rantre. Li koze, kan li koze, bann brebi pou antann so lavwa pou swiv li. Ariv enn sertenn moman, Zezi dir, tou Zezi dir. Zezi dir, li laport du troupeau, de sa berzri la. Tou dir laport. Apre, anba, li dir, je suis le bon berger. Me zot bizin konprann kiksoz, nou pe al, nou kone kot nou pe ale zordi, me swiv mwa bien parski li inportan. Zezi, premie kou, li dir koumsa, li, li laport, li pa finn dir ki li le berze. Apre, anba, nou trouve ki li vinn dir, "Je suis le bon berger." Me frer, ki Zezi ete? Li laport, swa il est le berger? Zot pa pe trouve koumadir kelkepar li pe kontradir, me ne vous inquiétez pas, Labib zame kontradir limem. Sa mo dir zot avek lasirans. Amen. Pou nou kapav konpran sa, tann mwa bien, nou pou al lor enn pwin zordi, se enn letid ki nou pou fer, me sa letid la pou ed zot, li pou ed mwa boukou. Parski dan dernie tan, pou ena boukou de bann kiksoz ki kelkepar mo pe remarke, pa mwa ki swazir enn mesaz, pa personn ki swazir enn mesaz, me mo pe trouv Lesintespri pe prepar so legliz pou enn lot nivo. Seki mo pe kapav trouve, mo pe kapav konpran, kan nou asize nou obzerve. Amen. E se la ki azordi nou bizin pran li an konsiderasion. Azordi, tou le soz, seki Die pou depoz dan zot leker. Amen. Pou mo kapav konpran sa, ena enn tradision zwif. Pou nou kapav konpran, mo pran lexanp, pou nou kapav konpran kifer Zezi Kris finn dir sa, li inportan de savwar, mo pou al explik zot ki arive. Dan enn fami, nou ena bann fermie. Sa se bann kikenn an Izrael ki koumsa. Ok? An Izrael, mo apel li dan le pei de Palestine, dan le Moyen-Orient, li toultan koumsa. Mintnan, ki arive? Ariv enn serten moman, e le per, ki li ti enn berze, li gagn bann zanfan. Swiv mwa bien, zot pou trouve ki ena enn aplikasion spiritiel ladan. Kan li gagn plizier zanfan, le premie ki ne, li donn li tou so responsabilite, li bizin okipe. Ok? E mo pou baz mwa sir laparol de Die pou zot kapav konpran. Ariv enn serten moman, kan ena lezot pe grandi, lezot garson ki pe grandi, gran frer la, li pran sa responsabilite de berze la, li donn sa a sa ti frer la. Zot konpran mwa? Tann mwa bien. Mo pou baz mwa sir laparol de Die, pa rat sa bout la. Le liv de 1 Samuel, chapitre 16, verset 11. Mo finn met sa sir tablo, zot kapav pran. Jesse, se le per de David, ti ena wit garson. Kan Samuel inn vini, tann mwa bien, mo pou baz mwa pou zot konpran. Samuel vini, mwa, be, amenn to bann garson. Li dir, premie non, deziem non, Abinadab non, trwaziem non, katriem non, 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 non. Li dir, eski to ena ankor enn? Get bien. Li dir, wi, le pli peti. Le pli peti kot ti ete? Le pli peti ti dan lesan, pe vey bann troupo. Sete latradision lontan ki pli tipti la, ki li pou bizin al get sa bann troupo la. Me ki Zezi pe rod dir? Zezi pe rod explik enn zafer azordi, tann mwa bien. Li pe rod dir koumsela, antan ki le gran frer, li finn gagn lotorite antan ki gran frer, mintnan leper finn apel li pou vinn donn li koudme dan lamwason, dan travay ki ena pou fer, me li finn transfer sa, li finn donn sa enn lot kikenn, enn kikenn ki pli zenn. Nou tou dir transfer. Akoz sa ki mintnan zot pou trouve dir, "Je suis la porte." Li, li laport. Li pa le berze. Li dir, "Mo finn donn bann berze." Selman li dir kiksoz, ena bann mersener. Nou dir mersener. Mersener, se bann dimoun, apel sa an angle hired workers. Se bann dimoun ki, kouma dir, mo donn zot kas pou vinn gete, me selman get Labib pou dir, kan premie loulou vini, zot mem arive, zot ale. Ok, la? Mintnan, konpran mwa kot mo pe rod ale, pa bizin zot per, nou pou al dan enn pwin kot mo bizin explik zot enn kiksoz. Zezi finn al fer le travay di Per. Kom le fermie, li get so premie garson, li al fer le travay. Li pran sa lotorite la, li donn sa a enn kikenn ki pli ba ki li. E sa kikenn la, se le devwar pou get sa bann troupo la. Apre, Zezi vini, le verse 11, li dir, "Je suis le berger." Seki li pe rod dir, se ke mintnan, li pa finn kit so travay, me selman mo finn transfer li pou enn lepok. Apre, mo pou repran mo travay. Zot pe konpran mwa ki arive la? Li touzour le berze, me selman mo finn transfer li, nou dir transfer. Transfer. Amen. Mo pe dir zot, nou pou kone kot nou pe ale azordi. Mintnan, pou ki nou al delavan, zot bizin konpran ke le liv d'Efezien 4:11. Le liv d'Efezien 4:11. Frer, pe fatig nou latet. Swiv mwa, pa rat sa bout la la. Nou tou dir transfer. Li touzour le berze, me li ena enn lot travay pou li al fer. Zot pe trouve ki pe arive dan lemond spiritiel? Zezi finn desann lor later. Li finn donn travay lezot, me selman li finn al fer enn lot travay, li al okip lamwason la mem. Me selman li pou revini, li pou revinn kouma le berze di troupo. Je suis la tête. Zot pe konpran kouma sa deroule? Mintnan, zot bizin konpran le liv Efezien 4:11. Dir nou pou aprann enn kiksoz inportan. Se enn baz nou pou mete zordi. Efezien 4:11, li dir, "Il a donné les uns comme apôtres, les autres comme prophètes, les autres comme évangélistes, les autres comme pasteurs et docteurs." Frer, avek ki ou pe rod dir nou se swar? Azordi, avan ki mo al delavan, mo met le tit de notre message, konpran li bien, understand it right. Nou tou dir konpran li bien. Seki pe pran not ekrir. Zezi finn transfer, tann mwa bien, lotorite a bann berze pou fer letravay. Li'nn ale parski li bizin okip lamwason. Me selman li pou revini. Seki mo pe anvi dir azordi, tann mwa bien, le ministère a été donné pour bâtir, pour encourager, pour rendre plus fort, pour épanouir et pour prendre soin du peuple de Dieu. Ki ou pe fer azordi, lor ki ou pou prese, ou dir, mo bizin konpran li bien. Me li inportan de konpran ke, tann mwa bien, kan Zezi finn ale, li finn etabli enn administrasion avan li ale. Lexanp sinp, li finn plas so bann apot, li'nn ale. Mintnan, zot bizin konpran, met sa bien dan zot latet. C'est la volonté de Dieu pou fer partner avek limanite. Lor ki mo pou prese, Die finn kit bann serviter lor later pou pran swin de so troupo, li'nn al dan lesiel, apre li pe retourne. Me mintnan, nou, nou bizin kone kifer sa bann serviter la. Mo pran lexanp. Kifer bizin enn paster, kifer bizin enn dokter, kifer bizin enn apot, kifer bizin enn profet. Nou pou al get sa zordi. Me li inportan de savwar ki se Die ki ena anvi met sa. Ok? Pwin inportan. Se la prinsip de Die. Die anvi partner with man. Die, li pa prezan fizikman lor later, me li finn swazir pou donn a bann kikenn pou okip de so travay ki ena. Mo pran lexanp, plizier lexanp ki mo pou pran. Die, dan le jardin d'Eden, li finn met lom la, li finn dir lom, mo pa pou okip di zardin, me twa ki okip di zardin. Se Die so volonte sa, li anvi fer sa. Nou tou dir Moiz, nou pou get listwar de Moiz. Moiz, se enn lexanp parfe. Mo kapav explik zot, se enn paralel. Tir, get sa, zot pou trouv sa parey kouma nou lavi ete. Tir enn pep, tir enn pep dan Lezip, travers Lamer Rouz dan delo ki apel le batem, vinn dan enn dezer, mirmire, so seve dezanp la vinn pli blan ankor, pran zot, intersed pou zot, amenn zot, fer zot swiv, donn zot le 10 komannman, kontign gid zot, fer zot rant dan later promiz. Later promiz, spiritielman, se lesiel. Zot pe konpran mwa? Wi. Se enn paralel ki ete. Moiz, Die finn swazir Moiz pou tir so pep pou amenn li. Me lepep bizin konpran ke Moiz a ete plase isi pou fer enn travay ki Die pa kapav intervenir fizikman. Die pa bizin prezan, "Je suis Dieu, tou dimoun swiv mwa." Non, non. Li plas enn kikenn la pou fer letravay. Zot amenn? Nou tou dir le minister. Ok? Zezi finn plas lezapot, li kontign travay la. E zordi, le mem prinsip son la azordi. E zordi, nou pou elabor sa pou fer zot konpran, zot bizin valoriz bann minister ki otour de zot. Kan sa bann minister la finn et plase pou ede, pou gide, pou ankadre lepep de Die. Zot amenn? Boukou pa konpran sa prinsip la, me zordi nou pou al aprann sa bann prinsip la. Vinn nou pou aprann sa bann prinsip la. Ale, get mwa, nou vinn bien pratik. Mintnan, kifer nou pe pres sa, nou pou explik zot. Le liv de Timote, li dir nou koumsa, dan dernie tan, pou ena bann kikenn de fos doktrin, bann la pou vinn sedwir, pou anvi, bann la pou ena bann kiksoz ki pou deroule. Me li inportan azordi de konpran, tre inportan pou konpran. Amen. Die finn plas le minister, nou dir le minister. Ouver zot lame mwa, nou deza fer li, mo pa anvi refer li. Ouver zot lame mwa, nou ena sink ledwa. Kan sa sink ledwa zwenn ansam, ou kapav donn enn koudpwin. Ou dakor avek mwa? Amen. Pou zame zot bliye, ouver, les ledwa ouver. Nou tou dir apot. Ou'nn deza trap enn kiksoz san ou pous? Ale seye, trap ou Labib san ou pous. Li pa kapav. Enn apot, se le fondman pou kapav tousala fonksione. Amen. Swiv mwa. Nou pou ale dousman, dousman. Selman enn apot, seki fasil avek enn apot, enn apot, li kapav tous ninport ki minister. Savedir ki Die finn donn li laplenitid, li kapav opere dan lemond profetik, li kapav opere dan lemond evanzelis, li kapav opere dan lemond de pastora, li kapav opere dan lemond de doktora. Li kapav tous ninport ki, li fasil. Me fer ou ti ledwa tous pous la. Li kapav touse, ti ledwa kapav touse. Ok, se bon? Deziem ledwa, ok? Mo abitie badine zot. Zot kone an angle kouma dir sa? This is the thumb, the forefinger, the middle finger, the ring finger, the ear finger. Mo redir? Le pous, lindex, le mazer, laniler, lorikler. An angle, kouma dir? The thumb, the forefinger, the middle finger, the ring finger and the ear finger. Se bon? Nou aprann kiksoz zordi la. Ok, mintnan, ale, nou ale, ale, swiv mwa. Mintnan, nou tou dir le mazer. Non, se bon, le pous. Index. Index. Lindex. Le pous, lindex, le mazer, laniler. Mersi, mo frer, mo konn an angle, nou aprann sa par ker. Ale, get mwa. Li montre direksion, li reprezant le profet. Li montre nou ki direksion li ale. Zot lame. Mintnan, montre zot ledwa koumsa, le pli o. Li pa vinn, li pa vinn ki pli o. Li tir so latet, li gete kote ena bann zarm. Se levanzelis. Zot lame. Apre, nou ena enn ti ledwa, avan ti ledwa la. Dan ki ou met bag? Bann alians pa met dan sa ledwa la. Se reprezant le paster. Le paster, li rekonsilie tou kiksoz. Zot lame. Apre, nou ena mo ti ledwa. Ti ledwa, ki ou fer ek ti ledwa? Laplipar dant zot, zot pa pou dir, se sa ki zot grat zot zorey. Zot dakor avek mwa? Kan li grat zorey, se sa ki fer lansegnman, netway to zorey, fer laparol la rant dan to zorey. Se bon? Mintnan, nou etidie le sink minister. Sa bann minister la a ete done pou ankadre. Me lefe ki inn arive, nou finn rat bann prinsip, nou pou res lor sa bann prinsip la. Nou kapav prolonz sa mesaz la 3 er-tan, 4 er-tan, wi, nou kapav fer li, me nou pou res lor sa bann prinsip la, parski azordi, li inportan de savwar ke Die finn met bann minister otour de zot, me finn ariv enn problem. Kan ena enn pomdamour ki inn gate, li pankor gat tou pomdamour li, me tou dimoun pe dir pomdamour la gate. Personn pa finn konn linportans de enn serviter de Die, parski bann la, premie zafer bann la dir mwa, "Ey, to koz li, ayo, sa bann la nek bez kas la." Sorry. Nou koz fran, nou koz fran, wi. Sa bann la, sa, tel zafer, tel zafer. Me ena kiksoz zot bizin konpran. Ena bann kikenn ki desann di siel, Die finn swazir zot, finn pofinn zot pou met zot pou pran swin di pep. Ou pa kapav asosie sa bann kikenn la ek bann lezot dimoun. Zot pe konpran mwa, nou fran kare kare zordi. Li inpe difisil sa mesaz la, me selman nou bizin koz fran. Mintnan, kan tro melanz sa avek bann lezot, mintnan, boukou dimoun panse tou zwazo la, tou mem zafer. Zot pe konpran ki mo pe dir zot la. Me apartir zordi, nou pou donn bann prinsip pou ed zot pou konpran. Si demin, mo pran lexanp, zot pran avion, zot al Lezip. Zot anvi rod enn legliz, zot asiz dan legliz la, Die pou permet pou dir omwin swa ou asize, swa ou dibout, pou kone ki ou bizin. Parski pa mo pou dir, tann mwa bien, hein, sa mo pa per pou dir. Il faut faire beaucoup attention. Parce que pas tout ce qui brille est l'or. Mo redir. Pas tout ce qui brille est l'or. Nou koz boukou an parabol zordi. Kifer mo koz boukou an parabol? Pou sa pa bles personn. Amen. On y va. On peut continuer? Die pa pou desann fizikman, me li pou swazir pou met enn personn, swa plizier personn, pou pran swin de so travay. Sa se so prinsip sa. Me azordi, sa bann prinsip la, on va regarder, nou ena anviron enn 100 prinsip qu'on va regarder. Manti, mo dir zot fran, ena set prinsip qu'on va regarder. On commence, nou al vit. Premie, ekrir, seki pe ekrir, ekrir. Pa rate, ekrir. Premie kiksoz ki inportan, enn om, se enn om. Enn om, se pa Die. Ena boukou de personn inn fer enn om vinn Die. Ekrir, mo trouv zot pe ekrir bann bon zanfan. Man is not God. Mintnan, tou minister ki ou pou asiz anba apartir zordi, ou bizin kone ke sa personn la, se pa Die. Die inn plas li la, e Die se Die. Amen. Mo pran enn ti lexanp, zot pe get mwa atraver. Ou deza trouv enn dimoun kan li pe sorti dan so loto, bann la met enn tapi rouz. So labib an lor, ena so sez an lor, li tann li an lor. Enn om, se enn om. Li pa eternel. Mo pa ale koz li, me selman mo konn enn sek ki fer enn om vinn Die. Ziska zordi, bann la ankor ena so foto dan lakaz e bann la pe ankor pe priye. Pardonn mwa, pouse par Lesintespri, se William Branham. Mo pa pou dir le sekt, parski mo pa la pou kritik personn. Me lapersonn apel William Branham. Bann la met so foto, bann la priye. Parski set om nepli Die, li ranplas Bondie. Pou zot linformasion, zot bizin konpran. Dir mo bizin kone. Bizin kone. Set personn finn dir, se mwa ki le Sintespri. E zot kone, kan mo kapav rakont zot zistwar la, li dir bann la koumsa, mo pou mor. Me selman pa anter mwa, parski mo pou resisite. Tou so bann disip ki pe swiv li par Die, bann la dan Lamerik, bann la finn gard li dan enn lakaz. Li koumans pouri, dekonpoze, ziska deryer ziz bizin sign enn papie, dir anter li. Mwa, mo pe donn nou anter. Bann la dir pa tousi, li pou revini la. Ziska zordi, ankor vivan. Parski on fe pa sa. Ninport kot zot ale, ki ke se swa dan set legliz, le serviteur reste le serviteur. Dieu est Dieu. Ou deza tann enn kikenn dir koumsa, kan mwa mo inpoz lame, li geri. Me ki ou ete ou? Kan ou inpoz lame, li geri, me kot Zezi Kris ete la? Kan mo prese, kiksoz sanze, se twa ki konvink leker, swa se le Sintespri ki konvink leker? Nou koz fran zordi. Nou, ekout mwa, mo dir zot fran, nou fran zordi. Zot lame, bizin ouver sa lintelizans la. Mo kapav kontigne. Dir Dieu est Dieu. Si enn om pe amenn twa ver li, bago. Sove. Bago la, mo aprann sa, wi. Si enn om pe amenn twa ver li, sove, papa. Get to papa, dir li, sove. Sove. Si enn om pe amenn twa ver lakrwa, ver Zezi Kris, sa to reste. Zot la mem? Amen. Nou tou dir, tourn ver lakrwa. Ekrir sa osi, nou ankor touzour dan premie pwin. Mo pou al vit la, ne vous inquiétez pas. Touzour dan premie pwin, swiv Die sou lotorite d'enn om. Mo dir li an angle, follow God by the leadership of man. Swiv Die. Ou kone, mo kapav dir zot enn zafer, downloaded from heaven. Ou kone osi dan plas kot ou ete, si ou azir ou lafwa, ou inpoz lame ou malad, lemalad seront guéris. Amen. Ou krwar? Ou krwar si enn kikenn dan ou lakaz ena douler latet, ou priye pou li, pou geri? Amen. Ou krwar si ou pe priye, ou demann Bondie enn travay, Die pou donn li? Amen. Ou bizin kapav. Me si enn legliz pe dir koumsa, zis mo tousel kapav priye pou ou, ou pou geri, sove. Parski poukwa? Zezi finn dir a sa bann, nou tou konpran mwa bien. Zezi finn dir a bann apot, "Go and empower the church." Ale e fer legliz vinn me disip, pa to disip. Ale fer tout lenasion me disip, en les baptisant au nom du Père, du Fils, du Saint-Esprit. C'est bon? Premie, dir, l'homme n'est pas Dieu. Ninport kot zot pou ale, ninport seki kapav arive, Dieu reste Dieu dan zot lavi. Amen. Un point, c'est tout. Mo kapav kontigne. Deziem. Deziem, se kone anba ki minister to ete. Dir li inportan sa. Kone anba ki minister to ete. Boukou de fwa, enn dimoun deklar aveg de pa rod konpran anba ki minister li ete. Mo kapav dir zot fran, mo partaz li pou zot kapav konpran. Kan zot pou anba enn minister, tou seki lao, li pou desann dan ou lavi. Amen. Fer boukou atansion lor la, fer extra atansion lor la. Tou seki lao pou desann dan ou lavi. E sa, fer boukou atansion. Mo deza trouv devan mwa enn kikenn vinn lor enn lestrad, enn adilter dan so lavi, pe pres laparol de Die. Sa zour la, mwa ek mo madam, Lesegner nek kokin nou, tir nou avan li priye. Mo ale sorti. Apre enn semenn, tou lemond inn koumans dans jalsa dan legliz, tou finn rant dan ladilter. Poukwa? Seki lao pou transfer. Gete, fer boukou atansion. Mo kapav dir zot fran, mo'nn dir, nou'nn deza ansegn, mo redir, se enn dan bann rezon poukwa nou gard set lestrad pou bann dimoun ki pres laparol de Die, ki zot lavi li korek. Amen. Frer, ou pa ame Ou kone kan enn zanfan, zanfan, les legliz grandi, kan Die anvi konekte pou avoy bann kikenn, li pou fer li. Mo krwar pou invit bann dimoun pou priye, pou prese. Pou mwa, li pa enn problem sa. Me à quoi sert-il nou fini pres le sang de Jésus-Christ, enn dimoun vini dir mwa, pena okenn pwisans dan le sang de Jésus-Christ. Nou nek gob sa, zot al lakaz, zot la ki arive. Pandan enn mwa, nou bizin rekas sa, reranze, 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 reranze. Le sang de Jésus-Christ. Ena pa boukou problem. Zis akoz enn ti zafer. Ena boukou de personn dir mwa, frer, kifer ou fer sa? Mintnan, ena so rezon pou mwa fer. Amen. Me selman, legliz ankor dan enn staz, mo pran lexanp, si dan so ladolesans, mo pran li koumsa, atansion, mo dir zot, legliz ankor dan enn staz ti bebe, non, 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 dan so ladolesans. Me les li kan li vinn gran, lerla Die pou kone ki li pou fer. Sak kiksoz ena so letan. Amen. Selman les Bondie azir. Mo kapav kontigne? Amen, amen, amen. Zame zot et aveg, deklar aveg otour de ou. Pardonn mwa, mo pou dir li. Si enn kikenn vini dir mwa pran enn tigit disel, met anba ou lorye, ou fer li. Come on. Come on. Mem mo gagn negative comments, to di non. Ou fer li. Downloaded from heaven. I'm going to be bold. Enn kikenn dir, aste mo delwil, li pou geri twa. Pran delwil, nou dir li, pran delwil ki ou kapav aste. Ou priye lor la, li sanktifie li. Pena pou al aste delwil. Ou lafwa ki pou zener kiksoz. Nou deza rann vizit kot enn dimoun. Rant kot li, nou pa amenn delwil, fer lonksion delwil. Dir li, ser, amenn enn ti delwil dan lakwizinn. Nou priye, nou sanktifie, nou fer lonksion lwil la. Amen. Il n'y a pas de l'huile spéciale. Ena bann lwil ki sorti an Izrael. Pa aste. On y va. Amen. Ou kapav kontigne? Amen. Trwaziem. Zot pou konn larb par so fri. Zezi dir dan laparol de Die, trwaziem sa. Zezi dir dan laparol de Die, li dir ena boukou bann loulou ki vinn an vetman de brebi. E li kontigne anba, dir koumsa, me to pou rekonet zot par zot fri. Mo dir li fran, nou pas ladan, mo pa per pou dir li parski nou pas ladan. Ou pa kapav enn serviter Bondie, ou vinn diriz legliz. Ou apel ou enn serviter Bondie, ou vinn diviz legliz. Lir le liv d'Éphésiens 4, 11. Les cinq ministères a été donné pour l'édification et la construction de l'Église. Ou pa kapav enn serviter Bondie, ou vinn diviz enn legliz. Ou rekonet larb par so fri. Le fri. Ou pa kapav enn kikenn ki ou pe prese, swa ou pe fer kiksoz pou dan ladilter. Le fri de ou lavi, se ladilter. Hey, trankil. Donk, I still preach. Mwa, mo dir amen. Amen, amen, amen. Ou pa kapav. Mo pa pou tro dir. Mo trouv zot trankil. Se mwa mo pou dir, mwa. Amen. Katriem. Katriem soz. Pou fer katriem, nou ena trwa, nou termine. Kan to lavi spiritiel, li pa pe grandi. To trouv twa kouma stagnan, to pa pe grandi. Poz twa toultan de kestion. La première question, eski to lavi an reg avek Die? Sa premie. La deziem, eski to anba enn minister ki korek? Zot lamem. Nou pa per pou dir sa. Mo donn letan osi a seki a lamezon pou ekrir. Kan enn kiksoz dan to lavi spiritiel pa pe marse, to trouv twa kouma to pe pil anplas, to pa pe resevwar, nanye pa pe arive. Enn fwa, mo ti zwenn enn frer, li ti dir mwa enn zafer, e kelkepar, li ena rezon. Me selman mo pa zize, mo pena ankor konekte pou ziz sa. Ti ena enn manb de so fami ti pas dan enn sitiasion difisil. Li poz mwa enn kestion, li dir mwa, mo kestionn spiritialite de sa legliz. Sokan. Me enn verite. Tout le monde est tranquille. On y va encore? Cinquième. Cinquième. Se to devwar de savwar e se to devwar pou al rode, pou al kone si to anba enn minister ki fos ou enn minister ki desevan. Die pa pou desann dan lesiel. Dir se mo devwar. Mo pran enn lexanp. Mo pa kritike, mo pe zis dir. Ou pa kapav trouv ou dan enn legliz ou dan enn plas ki pe dir ou koumsa, ouver ou labous, ou plonbaz, ki nwar pou vinn lor enn ti moman. Ki le bi de legliz? Se grandi mo lam. Mo lam ki bizin grandi. Se pa les richesses de ce monde. Kwake nou krwar, si enn kikenn li pov, Die pou beni twa, to pou et beni, to pou al de lavan. Me selman, se pa to benediksion lor later ki pou determinn to sali. Mo pou dir li fran. Enn kikenn vinn avek mwa, li dir mwa sa. Mo pe donn lexanp pou zot kapav konpran. Enn personn sort deor vini, dir koumsa, selman seki ena, mo pe dir zot, hein, li vre sa. Selman seki ena 1000 roupi, vinn par devan, mo priye pou zot avan. Lerla, tann mwa bien, lerla pou vinn 500, 200, 100 ek 50. E pe trouv dimoun pe galoupe, pe vini pou vinn fer linpozision lame. Sa mem personn la, si ti dan so plas, li azir so lafwa, li gagn so gerizon. Parski poukwa, frer, kifer ou osi bold pou dir enn zafer parey? Li osi sinp. Mo pa trouv mo Zezi fer sa. Linn al partou, linn geri. E li pa finn dir, amenn enn denie, seki pou ena enn ti denie, aporte enn denie, seki pou ena enn denie, mo priye pou zot avan. Si Zezi ti fer sa, mo ti pou aksepte. Parski Labib se, we are followers of Christ. Nou fer zis seki Zezi fer. Amen. Pa fer ni plis, ni mwins. Mo kapav kontigne? Mo ena avek Adema Fermin ki mo gagn zordi. Ale. Siziem, dir se mo devwar. Sinkiem, se mo devwar pou kone si mo anba enn minister ki fos. Mo ti pe lir le liv de Psaume, ekrir sa, mo gagn sa an tet. Le liv de Psaume 119, zot ale, zot lir li lamezon. Le verset 32, le verset 65, 66, inportan. Li dir, ouver mo lintelizans pou kone kot mo ete. Al lamezon, zot lir li, mo ti pe lir sa avan mo vini a legliz. Amen. Siziem, setiem, mo termine. Siziem, li dir koumsa, si to anba enn fos minister, zame to ezite pou sove. Zot la mem? Bien, si zot pe trouv zot anba enn fos minister, zame ezite. Mo dir li dan enn kontex morisien, kler pou tou dimoun kapav res dan zot latet, pou rase ale. Parski poukwa? Li pou afekte to lam. To kapav, komie to pou tini, enn zour ou lot, to pou trouve ki pou arive. Mo trouv de bann personn, bann kretien de long dat pa kapav pardone. Kifer? Kan enn krwayan pe rantre, pe gete, parski pa kapav pardone, parski paster la ek so asistan paster, toulede lager. Kan toulede lager, zot pe gete zot. Kan pe gete toulede pe lager, be normal sa pou kominik dan zot. Me kouma si lao pena pardon, anba pena pardon? Nou kapav kontigne? Amen. Le liv de 1 Timothée 4, verset 1, li dir, mais l'Esprit dit expressément que dans le dernier temps, quelques-uns abandonneront la foi pour attacher à l'esprit séducteur des doctrines de démons. Sove, papa. Tire. Mo kapav dir lemo rase. Rase pa enn zoure, rase mo pe ras li. Setiem, mo termine, mo pran inpe letan pou kapav explik sa. Je termine enn zafer. Zot kone, pardonn mwa, pardonn mwa de tou mo leker e dan tout limilite mo dir zot sa. Zot kone, ena boukou kretien pe fer boukou erer, pe galoup deryer sign, mirak, prodiz, pe galoup kot lafoul pe ale. Ekout mwa, li inportan de savwar. Nou ena enn problem antan imin. e sirtou antan Morisien. Mo koz bann Morisien, mo pa enn blan, bann Morisien. Enn tipe blan, me tigit, me mwa Morisien. To kone kan nou trouv enn dimoun pe met lake, nou trouv enn long lake devan marsan dal pouri, nou panse tou dal pouri bon. E nou pou met lake nou osi. Me selman nou pou gagn desepsion kan nou manz li. Forse nou kapav gagn ti kankrel la. Parski nou toultan et inflianse par lafoul. Li mondial sa, pa zis Morisien. Me selman nou sey kas li pou zot kapav konpran. Lasinplisite, mo terminn sur sela, wi, nou va rann gras a Die. Li trouv rod enn legliz ki tourn otour trwa kiksoz. Laparol, laparol e laparol. Amen. Se tou. Amen. E mo kapav dir li sa, pouse par Lesintespri, mo termine. Rod enn legliz ki challenge ou lavi antan ki zanfan Bondie. Amen. E li pa kares twa. Mo pran enn lexanp, ou rant dan legliz, dir mwa, "Oh, Die kontan le peser, mem le manter, mem le ipokrit, Die kontan zot." Tou dimoun kontan legliz parey. Me si ou al dan legliz, dir twa, "Ey, kom Jean Baptiste, ras de viper, ipokrit, kan to pou sanze?" Ayo frer, mo al laba, mo latet inn fer mal. Kan Zezi Kris retourne, nou gete kisannla pou al avan. Kot to gagn douler latet, swa enn plas kot li dir twa kouma, "Oh, je t'aime." Bien bon. Que Dieu vous bénisse. Amen. On peut se mettre debout. Amen.